Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni November ni 24, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin le Kali peng do awknak ah ralhrang 50 an thi. Mipi ralkap kan ṭanrual lo ahcun ralhrang pawl ih palbet kan tuar vivo bet ding, tiah Chin Brotherhood ralkap committee hotu in ralrinnak a pe. Ralhrang pasarih an thi. KNLA in DKBA camp an sim ih meithal zunza 70 lenglo le minung 20 an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin le Kali peng do awknak ah ralhrang 50 an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng sung le Chin ramkulh sung do awknak pawl ah thuneihnak latu ralkap commission ralhrang minung 50 hrawng thiamfai an si, tiah Chinland Council ih Ministry of Defence in November ni 22 ah mipi theihternak an nei. Chinland Council Defence Ministry cun an hnuai ih kulam pakhat sungah Vakok PDF, Tlawngta ralkap ABSDF, PDF pengkul battalion pawl, Pakapha pawl, Kali Revolution Force KRC, Ranger Kali Defence Force RKDF, Yaw Defence Force YDF pawl thawn ralhrang pawl an do khawmmi a si, tiah an sim. Cuih do awknak sungah ralhrang pawl in November ni 18 ah jet fighter thawn bomb pariat, Whitehall vanzam thawn bomb 150 lenglo, November ni 19 ah jet fighter thawn bomb veikhat an ra thlak, tiah an sim. Cuvek thotho in kulam pahnih sung khalah Kali Revolution Force KRC telin CNDF, PDF Zoland le mipi ralkap dang pawl thawn ralhrang pawl do an si ih November ni 22 ah jet fighter thawn bomb veihnih an thlak, tiah an sim. Himi do awknak sungah ralhrang lam minung 50 hrawng thiamfai an si ih ralhrang hriamtuartu pawl cu Mi-17 helicopter thawn an thiar aw, tiah an sim. Cuih tlunah ralhrang nunglai kaikhimi pawl khal an nei bet ih ralthuam thilri tampi an ngah vekin ralhrang pawl ih drone pakhat khal an kahtlaksak thu an sim. Mipi ralkap kan ṭanrual lo ahcun ralhrang pawl ih palbet kan tuar vivo bet ding, tiah Chin Brotherhood ralkap committee hotu in ralrinnak a pe. Myanmar rampi huap sung ih mipi ralkap pawl kan lungrual a ṭul, tiah Chin Brotherhood ralkap committee chairman, CDF Mindat Chief of Staff Salai Thang Chun Phi in a sim ih, ṭuankhawmnak kan nei thei lo asile ralhrang pawl ih palbet le nekrawk kan tuar vivo bet ding, tiah ralrinnak a pe. Tini sun November ni 22 an tuahmi Chin Brotherhood online fundraising program ah Salai Thang Chun Phi in lungrualnak lam thupi bik ah ret in a rel ih lungrualnak um thei dingin mah le mah kan ṭhum awk a ṭul, tiah a sim. 2021 kum ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu mino pawl ih zuamnak ruangah ralkap commission pawl an tuarnak, cumi cu zapi ṭuankhawmnak thawn kan ti cem lawlaw a ṭul, tiah Chin Brotherhood ralkap committee chairman in a sim ih ṭuantlangnak a thupi tuk, tiah forhfialnak a nei. Mipi ralkap pawl zaten ṭuantlangnak a um lo ahcun min phunphun thawn thleng aw rerotu ralkap commission pawl ih palbet le nekrawknak a um ringring lai ding, kan tuar rero lai ding, tiah Salai Thang Chun Phi in a sim. Hmuntin ramtin ih um Myanmar rampi huap ih mipi ralkap pawl ṭuankhawmnak thawn raldonak an fehpi a ṭul thu le zapi ral hmaisa bik ah hlo dingin kan tuah a ṭul, tiah a sim. Anih cun rual aw zet ih raldonak kan fehpi thei lawngah hlawhtlinnak kan ngah ding ti hi ka rel duh. Kan zapi ral a hlo lawngah kan duhmi kan tumtah kan thleng ding. Himi ralkap commission uknak hnuai ahcun ziangvek federal khal a ra cang suak zik lo, ziangvek democracy khal a um lo ding, tiah Salai Thang Chun Phi cun a sim. Rampi tluktlang awknak hrang amah khan ummi ukawknak hi ralkap commission kut sungah cun ziangtik hmanah cang suak lo ding timi kan thei ringring a ṭul ih ṭuankhawmnak lam kan feh a ṭul ti khalin forhfialnak a nei. Chin ramkulh sung ih ummi Chin ralkap pawl cu mah ti dan cio in ralhrang pawl an do thu khal a sim. Ralhrang pasarih an thi. Paku ramṭhen Zikung khuapi sungah KTV sung nuamtawltu ralhrang le palik minung pasarih pawl cu mipi ralkap pawl in rinlo paral ih an do ruangah an zaten an thi. Cuih tlunah ralthuam hriamhrei ṭhenkhat pawl khal an laksak thu Natsitte ralkap ṭuanvo neitu in a sim. Tini November ni 22 zan nazi 11 hrawngah khan Zikung khuapi sung ih KTV dawr fehtu ralhrang le palik minung pasarih pawl cu zu le sa thawn nuamcen ih an um thu an thei ruangah mipi ralkap pawl in cuih KTV an va luhcilmi a si. Cuvekin luhcilnak ah ralhrang le palik minung pasarih an thi ih an ralthuam ṭhenkhat an laksak hnuah phivir in an tlansal, tiah theih a si. Mipi ralkap Natsitte ṭuanvo neitu ih a rel dan ahcun, mani ah KTV sungah ralhrang le palik pawl nuamtawl ih an um thu kan thei ruangah an thuhla kan thei ve tein kan va do cih. An zaten an thi thluh. An ruak pawl cu kan zuk ngah lo. Khuapi sung a si vekin ralhrang pawl le anmah run dingin an ra thleng cih. An thilri pawl kan la ih kan tlan cih, tiah a sim. Ralhrang pawl hnen ihsin an lak ngahmi ralthuam pawl tla cu G3 meithal zun khat, magazine pali, cerek 80, equipment pahnih, nam pathum, kutkol pakhat pawl tla an si. Himi operation cu Natsitte mipi ralkap pawl le Cupinko BTZM pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Cuvek thotho in Paku ramṭhen nitlaknak lam Cupinko khuapi luhnak ih ralkap commission ralhrang check gate cu PDF ṭangkhawm pawl in November ni 23 zinglam nazi 9 hrawngah rinlopi in an va do ih palik pakhat le Pyusawhti minung pali an thi, tiah khuasungmi pawl in an sim. Khuasungmi pakhat ih a rel dan ahcun khuapi luhnak kiltu ralhrang check gate cu palik le Pyusawhti pawl in an kil. Mipi ralkap pawl mawtaw thawn an ra ih an ra kap. Palik le Pyusawhti minung pali an thi tiin kan thei. Hitivek ih kah-awknak suah ruangah ralhrang pawl in khuapi luhsuahnak pawl khal an phit ṭheh, tiah a sim. KNLA in DKBA camp an sim ih meithal zun 170 lenglo le minung 20 an kai. Karen ramkulh Myawaddy peng Minlet Pan khua ih umhmun khuar DKBA ihsin Buta khua le ho pawl kilmi ciaphen zung pakhat cu KNLA pawl in an sim ih meithal zun 176 le DKBA ralkap minung 20 an kaih thu Karen thuthang hram in a sim. November ni 21 sun ah khan KNLA pawl in Minlet Pan khua ih um DKBA ihsin Buta khua ti kilmi ciaphen zung an luhcilh. Ciaphen zung an luhcilh lai ah kah-awknak mal lai suak. Cu hnuah ciaphen zung kiltu DKBA ralkap minung 20 an kai ih an ralthuam meithal zun 176 khal an long ngah. DKBA Buta khua ti le ho pawl cu ralhrang pawl umnak Myawaddy lamah an tlan. Buta khua ti kilmi ciaphen zung pawl ah Tuluk pawl khal an um nawn lo. An zaten an tlan thluh zo, tiin thuthang hram cun a sim. Myawaddy peng Minlet Pan khua kiangkap ah hmunram nor ralhrang pawl le KNLA pawl karlak November ni 21 ihsin an kap aw zo ih ralhrang pawl kah suahmi ralthuampi le sniper cerek pawl khal Thailand veng sung le an lo pawl ah a tla. Minung cu mithi an um lo nain an inn le an mawtaw a siat. Curuangah November ni 22 ah khan Thailand lam in Myanmar lamah ralrin peknak in ralthuampi an rak kap. Tuihsun khalah Minlet Pan thlanmual lamah an kap aw rero lai. Thailand lam khalah cerek a tla rero, tiin Kayin thuthang hram cun a sim. Myawaddy peng Minlet Pan khuasung do-awknak ruangah khuasungmi minung 300 lenglo pawl cu Thailand Myanmar ramri Tawngyin tipi kap ih an tlan thu theih a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam hi cu poihai a um ruangah thuthang kan suah thei lo ding. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.